Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan Ramadan kali ini, kita bersama akan mengkaji dalam kegiatan Kilatan Ramadan sebuah kitab yang bernama Tafsir Surat Yasin. Seperti kita ketahui bahwa Surat Yasin merupakan salah satu surat yang mungkin banyak dibaca, paling banyak dibaca terutama di Indonesia. Ada tahlilan membaca Yasin, ada istighosahan membaca Yasin, dan amalan-amalan lain yang seringkali juga dibacakan surat Yasin. Ketika ziarah membaca surat Yasin. Sehingga saya kira penting kita untuk mengetahui apa sebenarnya yang ada di dalam surat Yasin ini, sehingga kita semakin menjadi orang yang lebih memahami apa yang kita baca. Tafsir surat Yasin ini merupakan sebuah kitab yang dikarang oleh Syekh Hamamizadah. Sebelum kita lanjut untuk mengkaji isi dari tafsir surat Yasin ini, alangkah baiknya kita memulai kajian kita dengan membaca Fatihah bersama-sama. Semoga dengan bacaan Fatihah ini dapat menjadikan kajian kita pada Ramadan kali ini diberkahi oleh Allah, menjadikan kita semakin dekat kepada Allah, dan menjadikan kita menjadi jiwa-jiwa yang selalu bertumbuh ala hadhihi niyah bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan nyebut asmani Gusti Allah Ar-Rahmani kang paring welas asih ing dalem donya lan akhirat, Ar-Rahimi tur paring welas asih ing dalem akhirat bloko. Kalau tidak salah ingat, dulu ketika saya ngaji ini, kiai saya pernah mengatakan ketika memaknai Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmani ing dalem kang paring welas asih yang memberikan belas kasih di dunia dan akhirat. Ini artinya Ar-Rahman merupakan sifat Allah, sifat penyayang Allah yang tidak membeda-bedakan bagi makhluknya. Apakah dia beriman atau tidak, Allah akan memberikan kasih sayangnya. Allah akan memberikan rizkinya. Apakah makhluknya itu berupa manusia, jin, hewan, tumbuhan, Allah akan memberikan kasih sayangnya tanpa membedakan. Sehingga kalau ada orang yang tidak pernah beribadah, agamanya nggak jelas, tapi kok rizkinya gampang, kita perlu ingat bahwa Allah memiliki sifat Ar-Rahman. Sedangkan Ar-Rahim itu merupakan kasih sayang Allah yang hanya akan diberikan kepada orang yang beriman dan bertakwa, yang nanti hanya akan diberikan besok fi yaumil qiyamah atau fil akhirah, ing dalam akhirat. Yasin wal Qur'ani demi Al-Qur'an, Al-Hakimi kang wicaksana, innaka satemene sira laminal mursalina iku setengah saking para utusan, setengah saking rasul. Hadhihi suratu utawi ikilah surat makiyatun iku makiyah. Yasin demi Al-Qur'an yang penuh dengan hikmah, sesungguhnya engkau merupakan utusan Allah, sebagian dari Rasul-Rasul Allah, engkau Muhammad. Surat ini adalah surat Makkiyah. Wa sababun nuzuliha lan utawi sebab tumurune surat annal kufara iku satemene wong kafir, kalau iku padha ngucap sapa kufar anna Muhammadan satemene Muhammad alaihi iku ora ono sapa Muhammad binabiyin iku nabi wala mursalin lan ora utusan, ora rasul. Bal huwa bal utai Muhammad yatimu Abi Thalibin iku yatime Abi Thalib. Wa madhahabalan ora pernah budalan sapa Muhammad ilal maktabi marang sekolah, marang tempat pamulangan. Wa mata'allama lan ora pernah belajar sapa Muhammad al ilma ing ilmu minal muallimi saking pengajar. Fa kaifa yasiru mongko hale kepriye dadi sapa Muhammad nabiyan iku nabi. Fakana mongko ana sapa al kufaru kufar, wong-wong kafir musirina iku ndlurung kabeh, iku tetep kabeh fi ingkarihim ing dalem ngingkarine kufar. Farodda nuli menolak, nuli membantah sinten Allah Gusti Allah Ta'ala halimahulur Allah
qaulal kufari ing ucapane wong kafir, wa anzala lan nurunaken sinten Allah hadhihi surata ing ikilah ayat. Wa syahida lan bersaksi sinten Gusti Allah bidzatihi kelawan dati Allah al jalili kang agung, ala risalati ing atase keutusane Kanjeng Nabi Muhammad wa nubuwatihi lan kenabiane Muhammad. Faqala nuli ngendikan sinten Allah, ya Muhammad he Muhammad, in angkara sinajan lamun mungkiri, lampun ingkar, lampun tidak mengakui sapa al kufaru pira-pira wong kafir risalataka ing kerasulan ira, falatah mongko aja susah sira bidzalika kelawan mengkono-mengkono ingkar. Inna sak temene ingsun asyhadu iku nyekseni sapa ingsun annaka ing sak temene sira laminal mursalina iku setengah saking utusane Allah, utusanku, setengah saking para rasul. Falamma kanat mengko nalikane ana apa hadhihi suratu ikilah surat dalatan iku nuduhake wa syahidatan lan nyekseni ala risalatihi ing atase kautuse Kanjeng Nabi Muhammad, fala jaroma mongko mesti annaha ing satemene surat sorot iku dadi apa surat wal Qur'ani iku dadi atine Al-Qur'an. Kama kaya hadis kala kang wis ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam, inna likulli syai'in satemene iku kedue saben-saben suwiji apa kolban ati. Wa qalbul Qur'ani lan utawi atine Al-Qur'an Yasin iku Yasin. Waman lan utawi sapane wong para iku maca sapa manha ing surat Yasin, kata bah mongko bakal nyatet sinten Allah Gusti Allah lahu maring man bi qiraatiha kelawan maca surat Yasin qiraat Al-Qur'ani ing maca Al-Qur'an asyra maratin kelawan 10 ambalan 10 kali. Sebab turunnya ayat atau surat Yasin ini, terutama innaka laminal mursalin, itu sesungguhnya orang-orang kafir itu mengatakan, ya, Muhammad itu bukan nabi, bukan utusan, dia hanya yatimnya Abi Thalib. Bagaimana dia tidak pernah pergi ke sekolah, tidak pernah belajar kepada guru, bagaimana dia menjadi seorang nabi? Mungkin begitu kan apa yang dikatakan oleh orang-orang kafir, sehingga orang-orang kafir itu terus di dalam keingkaran kepada kerasulan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian ayat ini faradallahu ta'ala, ayat ini membantah apa yang diucapkan oleh orang-orang kafir tadi, dan Allah bersaksi dengan zatnya wal Qur'anil Karim atas kerasulan Nabi Muhammad dan juga kenabian Nabi Muhammad. Jadi seolah-olah Allah mengatakan, hei Muhammad, walaupun orang-orang kafir itu ingkar terhadap kerasulanmu, maka janganlah engkau bersedih hati. Karena apa? Karena aku sendiri Allah bersaksi bahwa sesungguhnya engkau adalah Rasul. Maka ketika surat ini yang menunjukkan, yang bersaksi atas kerasulan Nabi Muhammad SAW, maka surat ini menjadi hatinya Al-Quran, menjadi pusatnya Al-Quran, menjadi jantungnya Al-Quran. Seperti di dalam sebuah hadis yang disabdakan oleh Rasulullah bahwa sesungguhnya setiap sesuatu itu mempunyai hati, mempunyai pusat, mempunyai jantung. Dan hatinya Al-Quran, pusatnya Al-Quran itu adalah Yasin. Maka barang siapa membaca Al-Quran, membaca surat Yasin, maka seolah-olah dia membaca Quran 10 kali. Pahalanya itu membaca 10 kali. Wa kamalan kaya hadis kala kang wis ngendika alaihi sinten Kanjeng Nabi alaihi salam, innallaha satamani Gusti Allah taala qara'a iku mau sinten Gusti Allah surat Yasin ing surat Yasin wa tohalan toha qabla ayah luka sadurunge yen to nyiptakaken sinten Gusti Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardo lan bumi bi alfi amin kelawan 1000 tahun. Falamma sami'at mongko nalikane krungu sapa al malaikatu para malaikat, qalu mongko ngucap sapa malaikat, tuba bejo temen li ummati Muhammadin kedue ummate Kanjeng Nabi Muhammad, nazala kang wis tumurun alaihi mengatasi umat apa hatani suratani ikilah 2 surat. Wa tubalan bejo temen liman marang wong yahmilu kang apal sapa man bihima kelawan surat Yasin dan surat Toha. Wa tuba lan
bejo temen li alsinatin marang pira-pira lisan tatakallamu kang berbicara, kang guneman, kang membaca apa alsinah bihima kelawan surat Toha dan surat Yasin. Dah sampai sini dulu. Jadi hadis lain yang mengatakan bahwa keutamaan dari surat Yasin ini adalah bahwa sesungguhnya Allah ketika menciptakan langit dan bumi itu berkalam dengan surat Yasin dan surat Toha selama 1000 tahun. Maka ketika para malaikat mendengar surat ini, para malaikat mengatakan, sungguh beruntung sekali umat Muhammad yang telah diberikan 2 surat ini, ya. Dan sungguh beruntung bagi orang yang hafal keduanya, orang yang sungguh beruntung lisan-lisan yang selalu melafalkan keduanya. Ini artinya surat Yasin ini, dan di sini ditambah surat Toha merupakan surat yang istimewa yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kamalan kaya hadis kala kang wis ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam, inna ahlal jannati satemene ahli surga layak rauna iku ora maca sapa ahli jannah syai'an ing suci-wici minal Qur'ani saking Al-Qur'an ila Toha kejaba surat Toha, wa Yasin lan surat Yasin, wa surat Ar-Rahmani lan surat Ar-Rahman, wa kamalan koyo hadis, ya. Udah sampai sini dulu. Begitu juga dalam hadis lain mengatakan bahwa sesungguhnya ahli penduduk surga nanti tidak membaca sesuatu dari Al-Quran kecuali surat Toha dan surat Yasin. Wa kamalan koyo hadis kala kang wis ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam, ayyuma muslimin dindi wong muslim wa muslimatin lan muslim wadon, muslim lanang wa muslimatin lan muslim wadon kuri'a ikutin waca waosake indahuma ing dalem sandinge muslimin wa muslimatin surat Yasin ing surat Yasin, wa huma hale utawi muslim wa muslimatin fi syakaratil mauti iku ing dalem syakaratul maut, nazala mongko tumurun alaihi ma ing atase muslim wa muslimatin bi adati kulli harfin kelawan setiap satu huruf apa asyratu amlakin 10 malaikat yakumuna kang jumeneng sapa asyratu amlak baina aidihim ing dalem ngarepe muslimin wa muslimatin sufufan hale berbaris yusalluna hale menjalukake rahmat sapa malaikah sapa amlak alaihi ma ing atase muslim wa muslimatin wa yastaghfiruna lan jalukake ngapura sapa amlak lahuma marang muslim wa muslimatin wa syaduna lan nyekseni sapa amlak huslahuma ing ngedusine muslim wa muslimatin wa tabiuna lan melu lan mengiringi sapa amlak janazatahuma ing jenazah muslim wa muslimatin. Ya, Yasin ini juga mempunyai keistimewaan. Dalam sebuah hadis dikatakan siapapun dari muslim laki-laki atau muslim perempuan ketika syakaratul maut kok dibacakan surat Yasin, maka dalam setiap satu huruf dari surat Yasin tersebut akan turun 10 malaikat. Jadi ada berapa huruf itu dalam Yasin itu, dikalikan aja 10. Yang malaikat tadi yakumuna, ya, yang berdiri berbaris, ya, berbaris di depan orang yang syakaratul maut tadi, muslim wa muslimatin, dan di mana para malaikat ini memintakan rahmat kepada keduanya, memintakan ampun kepada keduanya, menyaksikan bagaimana muslim wa muslimatin tersebut dimandikan. Bahkan malaikat-malaikat tadi akan mengiringi jenazahnya sampai kubur. Nah, ini kenapa kalau kemudian ada orang yang syakaratul maut itu dibacakan surat Yasin. Ini adalah salah satu hadis yang menjadi patokan, ya. Wa kamalan koyot hadis kala kang wis ngendika sinten Kanjeng Nabi alaihi salam, aksiru ngakehano sira kabeh qiraat hadhihi surati ing maca ikilah surat, fa inna fiha mongko satemene iku ing dalam surat khoso ison apa pira-pira kekhususan kathiratan kang akeh.
Seperti juga hadis yang disabdakan oleh Rasulullah, perbanyaklah membaca surat Yasin karena sesungguhnya di dalamnya ada banyak kekhususan, ada banyak keistimewaan. Hatta kila sehingga den ucapake fi syarhi hadhil hadis ing dalam nyarai ikilah hadis anal anal jia sak temene wong-wong kang ngelih ida qara analikane maca sapa jia ha ing surat bi khuduril qalbi kelawan khuduril ati kelawan datangnya hati kelawan khusyuke hati asba mongko markake memberikan kenyanghu ing jia sinten Allah Gusti Allah min fadli saking anugerah Gusti Allah. Wa in qara alamun maca ha ing surat Yasin sapa al khaifu wong kang khawatir adhaba mongko bakal menghilangkan sinten Allah Gusti Allah taala halimahulur Allah khuznahu ing kesedihane khaif wa khaufahu lan kekhawatirane khaif. Wa in Qur'an lamun maca ha ing surat Yasin sapa al fakiru wong kang fakir kholaso mongko bakal meringankan membebaskan sinten Allah memberikan pembebasan sinten Allah mintainihi saking utangi fakir. Wa idza qara'a lan nalikane kholaso ya kholaso wa idza qara'a lan nalikane maca sapa ha ing sapa wa idza qur'ana nalikane maca ha ing surat Yasin sapa dzul hajati wong kang duweni hajat qadha mongko bakal mutusi mongko bakal memberikan sinten Allah Gusti Allah taala hajatahu ing hajate dzul hajat wa man lan utai sapane wong qara'a iku maca sapa man ha ing surat Yasin fi subhi ing dalem subuh yakunu mongko ana sapa man fi amanillahi iku ing dalem penjagaane Gusti Allah taala ilal masai dumugi sore wa fi ayyi baladin lan ing dalem endi-endi daerah wa fi ayyi baldatin lan ing dalem endi-endi daerah endi-endi negara idza tuliyat nalikane den wacaake apa surat au fusirat utawa den tafsiri apa surat rafa mongko bakal ngangkat sinten Allah Gusti Allah taala anhum saking ahlul baldah al-balaa ngangkat al-balaa ing coba wal qahta lan kekeringan wal hola alan yo apa larang pangan al wal hola wa tauna lan penyakit taun wal waba alan wabah wal mardo lan penyakit bi hurmatiha krono kemuliaane surat wa man lan utai sapane wong qara iku maca sapa man fil laili ing dalem wengi yakunu mengko ana sapa man fi amanillahi iku ing dalem penjagaane Gusti Allah ila subhi tumeka marang subuh wa idza quri'a lan nalikane den waca apa wa idza qur'an lan quri'a lan nalikane den wacaake apa alal mayiti mayit hufifat mongko den entengake anhu saking mayit apa adabul kubri siksa kubur ingkana sinajan ana sapa mayit min ahlil adabi iku setengah saking ahli adab yang pasti diberi adab wa ilalan lamun ora ahlul adab yakunu mongko ana apa ruhe mayit wa rohatuhu lan kepenake mayit ziyadatun iku dadi tambahan li annal kubro kono satemene kubur raudhatun iku taman min riyadil jinani saking taman-tamane surga wa au khufrat raudhatan ya raudhatun wa khufratun lan luangan min hufarin nironi saking jurange atau luange neraka. Jadi hadis aksiru qira'ata hadhihi surat fa inna fiha khasaisan katsirat itu dalam sebuah syarah yang mensarai yang menjelaskan hadis ini mengatakan bahwa sesungguhnya orang-orang yang lapar ketika membaca Yasin dengan khudurul qalbi sampai khusyuk benar-benar khusyuk maka Allah akan memberikan dengan anugerahnya kekenyangan kepada orang tersebut min fadlihi. Dan apabila seorang yang takut membaca surat Yasin, maka Allah akan menghilangkan
kesedihan dan ketakutannya. Dan barang siapa membaca, seorang fakir membaca surat Yasin ini, maka Allah akan mempermudah baginya untuk membayar hutang-hutangnya, untuk melunasi hutang-hutangnya. Dan apabila ada orang yang mempunyai hajat membaca surat ini, maka Allah akan mengabulkan hajatnya. Dan barang siapa membaca surat Yasin pada waktu subuh, maka sampai sore hari dia akan dalam penjagaan Allah. Dan di mana saja ada daerah, ada penduduk suatu negeri, ketika dibaca ayat ini, dibaca surat ini, atau ditafsirkan, atau ada kajian tafsir kepada kajian tafsir surat Yasin ini, maka Allah akan menghilangkan bagi daerah tersebut, penduduk daerah tersebut, bala, akan menghilangkan kekeringan, akan menghilangkan kekurangan makan, menghilangkan penyakit taun dan juga wabah, dan juga berbagai penyakit karena kemuliaan dari surat ini. Maka ketika kemarin ada corona ada corona, terus kemudian ada anjuran membaca surat Yasin 3 kali bersama-sama, karena memang sebagaimana dalam syarah ini mengatakan bahwa membaca Yasin itu dapat menghilangkan bala, menghilangkan taun, menghilangkan wabah. Dan barang siapa membaca surat Yasin pada malam hari, maka dia sampai paginya akan berada dalam penjagaan Allah. Dan ketika Yasin ini dibacakan kepada seorang mayit, maka Allah akan meringankan, Allah akan meringankan baginya adab kubur, adab kubur. Dan jika orang tersebut kok bukan, walaupun orang tersebut itu seharusnya disiksa terus-menerus dalam kubur, tetapi ketika dibacakan khufifat anhul adab, dan ketika dia tidak ahli adab, maka ruhnya dan rasa enaknya di dalam kubur itu merupakan tambahan kenikmatan baginya. Karena apa? Karena kubur adalah rodotun min riyadil jinan, karena sesungguhnya kubur adalah taman dari taman surga ataupun jurang dari jurang neraka. Wa fi Yasin, lan iku ing dalam lafal Yasin khamsatu aqwalin utawi 5 pendapat. Kala ngendika sapa ba'dul mufassirina, sebagian mufassir Yasin utawi Yasin ya insanu iku lafal ya insanu. Wadatul Arab lan utawi kebiasaane wong Arab, anam sak temene wong Arab ya khuduna iku padha mengambil sapa Arab mingkuli kalimatin saking setiap kalimat harfan mengambil ing sak huruf, ya talafaduna padha nglafalake sapa Arab bihi kelawan harfan, wa ya khuduna lan padha ngalap sapa mengambil sapa Arab min ya in nidai saking ya nida, yaan ing ya. Wa minal insani lan saking insan sinan ingsan. Farokabu nuli menggabungkan sapa Arab huma ing ya lan sin. Fasara mongko dadi apa lafal Yasin iku lafal Yasin. Al muradu lan utai kang den karepake minhu saking Yasin ya Muhammadu he Muhammad alaihi salam. Yasin ini ada 5 pendapat. Pendapat pertama itu sesungguhnya Yasin itu dari kata ya insan, yang artinya wahai Muhammad. Karena apa? Kebiasaan orang Arab itu ketika ada 2 lafal itu 2 kata itu diambil 1 huruf ya dan insan. Ya-nya diambil ya-nya, insannya diambil sinnya, jadinya ya insan. Waqala lan ngendika sapa ba'dul mufassirina, sebagian ahli tafsir, al muradu utai kang den karepake minhu sange Yasin ya sayyidal mursalina he bendorone wong kang den utus, bendorone para rasul. Nah, ini yang kedua yang dimaksud dengan Yasin, ini maksudnya ya sayyidal mursalin, wahai pemimpinnya para rasul. Waqala lan ngendika sapa ba'dhum sebagian ulama, Yasin utawi Yasin ismun iku jeneng min asmail Qur'ani saking nama Al-Qur'an. Jadi
Yasin itu sebagian ulama mengatakan merupakan nama dari Al-Quran. Wa qala lan ngendika sapa ba'dhum sebagian ulama, Yasin utawi Yasin sapa mufasirin, sebagian mufasirin Yasin utawi Yasin ismun iku aran. Ismun iku jeneng min asma'illahi saking asmane Gusti Allah Ta'ala. Dan sebagian mufasir mengatakan Yasin itu adalah asma Allah. Wa qala lan ngendika sapa ba'dhum sebagiane mufasirin Yasin utawi isim Yasin ismu surati iku jenenge surat. Jadi kalau ada macam-macam surat Al-Baqarah, sebagian mufasir Yasin itu ya nama surat gitu. Wa dzakara lan nutur fi sinten musannif fi tafsiril istirobadi ing dalem tafsir istirobadi. Wa dzukira lan den tutur apa Yasin fi tafsiri istirobadi ing dalam tafsir istirobadi. Anallaha satamene Gusti Allah arba'a annalillahi satamene iku kedhi Allah Ta'ala arba'atu alafin utawi 4000 arba'atu alafi ismin utawi 4000 nama. Alfun utawi 1000 minha setengah sangking arba'atu alaf la ya'rifu ora ngerti hu ing alfun sinten khairullahi saliyane Gusti Allah wa al alfun lan 1000 minha sangking arba'atu alaf la ya'rifu orang ngerteni hu ing alfun sapa khairul malaikati liyane malaikat wa alfun lan 1000 minha sangking arba'atu alaf fi lauhil mahfudhi iku ing dalem lauhil mahfud wa salatsumi'atin lan 300 fi Taurati iku ing dalam Taurat wa salatsumi'atun lan 300 fil Injili iku ing dalam Injil wa salatsumi'atin lan 300 fi Zaburi iku ing dalam kitab Zabur wa mi'atun lan 100 minha saking arba'atu alaf fil Qur'ani iku ing dalam Quran tis'atun utawi 9 wa tis'una lan 90 zahirun iku jelas wa wahidun lan salah satu minha sangking arba'atu ahlaf mahfiyun iku disamarkan wa huwa hale utawi wahid ismul a'dhami iku ismul a'dham la ya'rifu kang ora mengetahui hu ing ismul a'dham sapa ilal anbiya'u kejaba sapa para nabi wal mursaluna lan para rasul. Jadi yang dalam sebuah tafsir istirobadi disebutkan bahwa sesungguhnya Allah itu memiliki 4000 nama. 1000 nama tidak diketahui, tidak ada yang mengetahui kecuali Allah. 1000 nama lagi tidak ada yang mengetahuinya namanya siapa kecuali para malaikat. Dan 1000 lagi di Lauhil Mahfud, berarti sudah 3000. Berarti kurang 1000. Wa salatsumi'atun fit Taurat. 300-nya ada di Taurat, 300-nya ada di Injil, dan 300-nya ada di Zabur. Sedangkan 100 ya tinggal 100 ya, berarti 3900 100-nya dari yang kurang 100 ini 99-nya jelas di dalam Al-Quran yang disebut dengan Asmaul Husna. Sedangkan yang satu dari berarti kan 3999, satunya itu tidak disampaikan, tidak atau disembunyikan atau tidak diberitahukan namanya, kecuali yang mengetahui itu adalah para rasul dan para nabi. Ala siratin mustaqim, ala siratin ing atase dalan mustaqimin kang jejeg. Al muradu tekang den karepake minas sirati saking asirat saking dalan dinul islami iku agama Islam, yakni ngersakaken sinten Allah ya Muhammad tuhai Muhammad innaka satamani sira laminal mursalina iku setengah saking para rasul wa dina kalan satemene agama sira dinul haqi iku agama kang bener wal islami lan selamat wal kufar lan satemene wong-wong kafir ala dinin iku ngatese agama batilin kang batil.
Jadi ala surati mustaqim. Ayat selanjutnya ala surati mustaqim. Berada dalam jalan yang lurus. Apa yang dimaksud dengan sirat? Bahwa sesungguhnya engkau adalah utusan, adalah Rasul Allah, dan berada dalam jalan yang lurus. Apa yang dimaksud dengan jalan? Jalan ini maksudnya adalah agama Islam. Jadi seolah-olah Allah mengatakan, "Hei Muhammad, engkau adalah utusan, engkau adalah salah satu dari para rasul, dan agamamu adalah agama yang benar dan selamat." Sedangkan orang-orang kafir berada dalam agama yang batil. Fa ingkila mengko lamun den ucapake apa aksama, ya, apa aksama gawe kosam, den ucapake apa kalimah selanjutnya ini aksama gawe kosam sinten Allah Gusti Allah taala bi anna Muhammad dan kelawan satemene Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam minal mursalina iku setengah sange para rasul. Fa ingkana mengko lamun ono apa hadal kosamu ikilah sumpah lil kufari iku kanggo wong-wong kafir bi ayusatiku kelawan yen to ben beneraken sapa kufar bi anna Muhammad dan kelawan satemene Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam laminal mursalina iku setengah saking para rasul. Fahum mongko utawi kufar la yusaddiquna iku ora bakal mbenerake sapa kufar hu ing Kanjeng Nabi. Wa ing kana lamun ana apa kosam lil muslimina iku kanggo wong-wong kang Islam bi ayusadiku kelawan yen to ben beneraken sapa muslimin anna Muhammad dan ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad laminal mursalina iku setengah saking utusan, setengah saking para rasul. Fahum mongko utawi muslimun yusaddiquna iku beneraken sapa muslimun hu ing Kanjeng Nabi bila kosamin kelawan tanpa sumpah. Fama mongko iku apa faidatul qasmi utawi faedah kosam. Ujibu dan ujiba dan jawabi apa bi anallah kelawan satemene Allah taala aroda ing ngersakaken sinten Gusti Allah ayu akita ing yen to mentauhid sinten Gusti Allah kalamahu ing dawe Gusti Allah lil mungkirina marang wong-wong kang padha ingkar. Fal kosamu mongko utawi kosam sumpah naun iku satu macam minat takkid saking menguatkan. Falidalika mongko krana mengkono mau aksama mongko gawe kosam gawe sumpah sinten Allah taala lil hujjati kanggo hujjah. Ala sirati mustaqim engkau berada dalam jalan yang lurus yang dimaksud dengan agama Islam tersebut. Kalau tadi di dalam ayat kedua, pertama dan kedua Yasin wal Qur'anil Hakim wal Qur'ani. Kenapa di situ Allah perlu membuat sumpah? Ya, demi Al-Qur'an yang penuh hikmah. Kenapa perlu ada kosam di situ? Kenapa perlu ada kosam yang menguatkan bahwa Nabi Muhammad itu adalah Rasul? Kalau kemudian kosam tersebut diperuntukkan bagi orang kafir agar mereka itu membenarkan bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad adalah Rasul, maka orang-orang kafir tidak akan pernah membenarkannya. Dan jika kosam itu bagi orang-orang Muslim agar mereka membenarkan kerasulan Nabi Muhammad SAW, maka tanpa ada kosam pun para muslimin akan membenarkan tentang kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Maka fungsinya apa kosam di dalam ayat tersebut? Wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Maka di sini dijawabi ujiba bi anna Allah taala. Maka dijawab sesungguhnya Allah itu ingin mentauhid, ingin mengkuatkan kalamnya, ingin mengkuatkan dawuhnya bagi orang-orang yang mengingkari bahwa Rasulullah SAW, bahwa Nabi Muhammad adalah termasuk dari Rasul Allah. Karena apa? Karena kosam itu merupakan bagian dari takkid, bagian dari menguatkan. Seperti umpamanya ya, sampean nggak makan hari ini terus dikatakan kamu makan ya, sumpah demi Allah saya tidak makan. Lah kosam ini kan naun minat takkid, untuk menguatkan benar-benar bahwa saya tidak makan, gitu ya. Faladhalika, maka disinilah fungsi kosam itu adalah untuk hujah, untuk menguatkan sebagai alasan bahwa memang benar-benar
Rasulullah, bahwa Nabi Muhammad merupakan salah satu dari Rasulullah. Tangzila oleh nurunake fa'in kuri mongko lamun den waca apa lafal tanjil binasbi kelawan nasab tangzila yakunu mongko ana apa nasbu nasabe tanjil bil fi'il iku kelawan fi'il al mahdhufi kang den buang fatakdiruhu mongko utai takdire fi'il iqra maca sira tangzilal azizi ing oleh nurunake zat kang maha agung yakni ngersakaken sinten Allah ya Muhammad Muhammad iqra maca sira al munazzala ing kitab kang den turunake minal azizi saking zat kang maha agung ar-rahimi tur kang maha welas fa in kuri mongko lamun den waca apa lafal tanzil bi rafi kelawan rafa yakunu mongko ana apa lafal khobar niku dadi khobar li mubtada'in marang mubtada' mahdhufin kang den buang fatakdiru mongko utai takdire mubtada' hadzal qur'anu iku lafal hadzal qur'ani hadzal qur'anu hadzal qur'anu utawi ikilah Qur'an munazzalun niku kang den turunake alaika enta sira biwasitati Jibril kelawan lantarane malaikat Jibril alaihi salatu wassalam minallahi saking Gusti Allah. Tangzilal azizi al azizi zat kang maha agung al ghalibi tegese kang menang al muntakimi kang natrapi minal asi saking wong-wong kang maksiat ar-rahimi tur paring welas asih lil mutiina marang wong kang padha taat faqra mongko maca sira ya Muhammad Muhammad hadal Qur'ana ing ikilah Qur'an lil mungkirina kanggo wong-wong kang ingkar kabeh hatta yasmau sehingga padha krungu sapa mungkirin kalami ing ucapan ingsun wa yakhafu lan wedi sapa mungkirin mini sang ingsun wa jaulan dadi lan teka sapa mungkirin ilal insafi marang kesadaran. Jadi ayat selanjutnya Tangzilal Azizi ini bisa dibaca Tangzila, bisa dibaca Tangzilul Azizi. Kalau dibaca Tangzila maka maknanya bacalah kitab yang telah diturunkan oleh Zat yang maha agung dan maha penyayang. Sedangkan ketika dibaca Tangzilu artinya adalah Quran ini adalah merupakan kalam yang diturunkan dari Zat yang maha agung dan Zat yang maha rahim. Sehingga ketika ini dibacakan, suruh membacakan kepada orang-orang yang ingkar tadi hatta yasmau, agar apa? Mereka itu mendengar kalam Allah, mereka menjadi takut kepada Allah dan menjadi sadar. Litung diro, supaya memperingatkan sira koman ing kaum ma ungdira kang durun den peringatkan sapa abauhum bapak-bapake kaum. Alamu tailam li ta'liliku taklilun iku taklil alasan li tangzili marang lafal tangzil kila den ucapake fama mongko utaima fima ungdira ing dalam lafal ma ungdira li nafi iku kanggo nafi elam tungdar tegese kang durung den peringatkan sapa abauhum bapak-bapake kaum al akrobuna kang para kabeh litatawuli muddatil fatrati krana suwene mangsa fatrah wakilalan mangsa kekosongan wakilalan den ucapake ma utawi ma bimakna ladzi ku kelawan maknane wong litung dira tegese supaya meden-medeni utawa memperingatkan sira koman ing wong koman ing kaum alladzina ing wong ungdira kang den peringatkan bihi kelawan alladzi sapa abauhum bapak-bapake kaum fahum mongko utawi kaum ghafiluna iku lali kabeh minal imani sangking iman warusdi lan pituduh yakni ngersakaken sinten Gusti Allah ya Muhammad Muhammad angzalna nurunaken sapa kita ilaika marang sira hadzal Qur'ana ing ikilah Qur'an li nukhawwifa supaya li nukhawwifa supaya li tukhawwifa supaya meden-medeni sira bihi kelawan hadzal Qur'an al qauma ing kaum alladzi lam yukhawafu kang durung den weden-wedeni utawa durung den peringataken sapa kaum
Al muradu utawi kang den karepake minal qaumi sangking kaum Quraisyin iku kaum Quraisy li'annahu krana satemene kaum Quraisy min zamani Ismaila saking zamane Nabi Ismail alaihi sholatu wasalam ila zamani katumeka zaman sira maja'a iku ora nekani hum ing kaum sapa nabi wala mursalun lan ora utusan li'annahum krana satemene kaum ghafiluna iku lali kabeh la ya'rifuna kang ora ngerti kabeh sapa kaum dinan ing agama wala syariatan lan syariat. Bacalah Al-Quran yang diturunkan dari Zat yang Maha Agung dan Maha Pemurah agar engkau memberikan peringatan kepada kaum yang bapak-bapak nenek moyang mereka itu belum diberitahu, belum diperingatkan. Kenapa bapak-bapak mereka itu belum diperingatkan? Maksudnya bapak mereka, nenek moyang mereka yang belum diperingatkan itu adalah nenek moyang dari penduduk Makkah. Kok belum diperingatkan? Karena apa? Dari zaman Nabi Ismail alaihissalam sampai kepada turunnya Nabi Muhammad itu di Makkah tidak diturunkan, tidak diutus Nabi dan Rasul, sehingga mereka mereka lupa kepada iman dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Nah, zaman ini disebut dengan masa fatrah, ya. Litatawuli muddatil fatrati. Karena begitu lamanya tersebut fahum ghafilun, mereka lupa dari keimanan dan juga petunjuk. Jadi seolah-olah Allah mengatakan begini, wahai Muhammad, saya turunkan kepadamu Quran agar engkau memberikan peringatan kepada kaum yang dimana kaum tersebut belum diperingatkan, nenek moyangnya belum diperingatkan, ya. Karena apa? Nenek moyangnya itu berada dalam masa fatrah, dalam masa kekosongan dari Nabi dan Rasul, sehingga la ya'rifuna dinan wala syariatan, sehingga mereka tidak mengetahui agama, tidak mempunyai agama dan tidak mempunyai syariat, tidak mengetahui agama dan syariat. Lakot hako, teman-teman wis nyoto, teman-teman wis wajib apa al-qaulu dawuh adab ala aktsarihim ing atase luweh akeh kaum fahum mongko utawi kaum layu minuna iku ora beriman sapa kaum wajib tegese wajib apa kalimatul adabi kalimat adab ala aktsarihim ing atase seluweh oke kaum lianna Allah akron satemene Gusti Allah taala alima iku ngudaneni iku mengetahui sinten Gusti Allah bi ilmi kelawan ilmu ni Gusti Allah al azali kang agung. Inna aktsara Quraisyin satemene luweh akeh wong Quraisy layu minuna iku ora beriman sapa aktsara Quraisyin billahi kelawan Allah bi risalati Muhammadin kelawan kerasulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Abi Jahlin kaya dene Abi Jahl wa batalan wa Syaibah talan Syaibah wa mughirota ini ya, mungkin ada taknya ya, mughiroh wa amsalihim lan sebagiane lan sepadane Abu Jahal Utbah Syaibah wa Mughirah. Fal hitabu mongko utawi hitabe mongko utawi orang-orang yang diberikan dawuh tadi, diberikan peringatan tadi fi haqqi haulail asyai iku ing dalem nyatakake mengkono-mengkono wong kang cilaka litakitil hujjati kanggo nguwataken hujjah alasan lali tolabil imani ora kanggo nuprih iman li anallaha krana satemene Gusti Allah taala alima iku ngudaneni sinten Gusti Allah ana satemene kaum laisu iku ora ana sapa kaum min ahli tauhid iku setengah saking ahli tauhid wal imani lan iman. Jadi karena mereka itu tidak beriman, ya, suruh membacakan kitab bagi mereka yang lupa. Tetapi Allah di sini juga dalam ayat ini langsung mengatakan laqad haqqal qaulu ala aksarim fahum la yu'minun. Tetapi kepada mereka itu akan wajib, ya, wajib bagi mereka adab,
bagi sebagian besar mereka adab dari Allah Subhanahu wa taala, karena sebagian mereka tidak akan beriman. Fungsi dari padahal suruh membacakan dan juga suruh membacakan agar mereka ingat kepada Allah, agar mereka mengingat lagi syariat dan juga agama yang dulu pernah dibawa oleh Nabi Ibrahim, agama tauhid, ya, agama tauhid Nabi Ibrahim, Nabi Ismail. Tetapi di sini Allah juga mengatakan bahwa mereka akan mendapatkan siksa dari Allah, sebagian besar mereka. Karena apa? Karena fungsinya ini menguatkan, ya, menguatkan bahwa benar-benar apa yang mereka katakan bahwa Nabi Muhammad itu bukan Rasul, itu benar-benar salah gitu ya. Makanya ini menguatkan bahwa innaka laminal mursalin. Jadi ayat ini menguatkan bahwa apa yang dikatakan bahwa Muhammad itu hanya yatimnya Abi Thalib itu adalah salah besar. Dan Allah mengetahui bahwa mereka tidak beriman karena apa? Allah itu zat yang zat yang mengetahui sejak zaman azali. Inna saat temen ingsun ja'alna iku ndadekaken sapa ingsun fi anakihim ing dalem gulu-gulune kaum ahlalan ing tutup. Ahlalan ing ahlalan itu artinya adalah belenggu. Ahlalan ing belenggu fahiya mongko te ahlal ila atqanihim ilal atqani iku tumeka janggut. Fahum mongko utawi kaum mukmahuna iku wong-wong kang den dangake kabeh. Rafiuna tegese ngangkat kabeh ruusahum ing sira-sirane kaum hoduna haling ngremaken kabeh absorohum ing meripat-meripate kaum liana umudal hili krana satemene sakane belenggu fi unukil mahluli iku ing dalem gulune wong kang den belenggu. Yadhulu kang mlebu apa hul tahta zaknihi ing dalem sak ngisore janggute makhlul. Fayamna'u mongko kacegah mongko mencegah apa hul khafdaru sihim ing menundukkan piro-piro sirai kaum. Wa hadhil ayat ulan utawi ikilah ayat ala sabili tamsili iku ing atase dalan perumpamaan liman marang wong layu minu kang ora beriman sapa Allah billahi kelawan Gusti Allah. Layu minu kang ora beriman sapa man billahi kelawan Gusti Allah wa yatakabbur lan takabur lan sombong sapa man. Kaana yadahu kaya sak temene tangane man ila unuki iku marang janggute man, marang gulune man. Warufa'alan ngangkat sapa warufa'alan ngangkat sapa man roksahu ing sireman ila samai marang langit. Lam yara kang ora weruh sehingga ora weruh sapa man sapa mahlul sayan ing suci-suci. Wakila lan den ucapake hiya utawi ayat ikhbarun iku ngabarake an ahwalil kufari saking keadaane wong kafir fi jahannam ing dalem neraka jahanam. Jadi ayat selanjutnya inna ja'alna fi anakim ahlalan fahiya ilal ataqani fahum mukmahun. Ayat ini mengatakan sesungguhnya kami telah memasang belenggu di leher mereka, lalu tangan mereka diangkat ke dagu, karena itu mereka tertengadah. Jadi seolah-olah orang yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad, bahwa Kanjeng Nabi Muhammad itu bukan utusan Allah, itu seperti ini. Orang yang menengadahkan kepalanya karena terbelenggu sehingga mereka tidak bisa menundukkan kepalanya.
orang yang tidak bisa menundukkan kepalanya itu kan perumpamaan. Jadi ayat ini merupakan perumpamaan bagi orang-orang yang sombong. Karena apa? Dia selalu melihat ke atas. Dia selalu melihat ke atas sehingga dia tidak bisa menundukkan kepalanya. Ini kan ibarat ya. Jadi ayat ini itu hanyalah sebuah perumpamaan bagi orang-orang yang sombong, orang-orang yang mengatakan bahwa Muhammad itu bukan Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad bukan Rasulullah. Ini diperumpamakan orang yang selalu tengadah ke atas karena terbelenggu, dan kemudian walaupun dia tertengadah ke atas, dia itu memejamkan mata. Seharusnya dia kan melihat banyak hal, ternyata tidak, gitu ya. Ini ayat ini merupakan perumpamaan bagi orang-orang yang sombong, yang mengatakan bahwa Nabi Muhammad bukan utusan Allah. Tetapi dalam salah satu tafsir juga dikatakan bahwa ayat ini mengatakan bahwa ini merupakan keadaan, sebuah kabar yang mengatakan nanti itu keadaan orang-orang kafir di neraka jahanam itu ya seperti itu, terus menengadah ke atas, matanya tertutup, tidak melihat apa-apa, gitu ya. Ini dalam salah satu tafsir. Mungkin itu pertemuan pertama kita di dalam mengkaji tafsir surat Yasin ini. Semoga kita semuanya menjadi orang-orang yang semakin yakin kepada kerasulan Nabi Muhammad SAW. Jadi hari ini saya bacakan terjemahannya Yasin demi Quran yang penuh hikmah. Sesungguhnya engkau Muhammad adalah salah satu dari para rasul yang berada di dalam jalan yang lurus, yang diturunkan sebagai wahyu yang diturunkan oleh Allah dari Zat yang Maha Agung, yang Maha Perkasa, yang Maha Penyayang, agar engkau memberikan peringatan kepada suatu kaum yang nenek moyang mereka belum pernah diberi peringatan karena mereka lalai. Ya, dan sungguh pasti bagi mereka berlaku hukuman, perkataan hukuman terhadap kebanyakan mereka karena mereka tidak beriman. Dan sungguh kami telah memasang belenggu di leher mereka, lalu tangan mereka diikat ke dagu, karena itu mereka tertengadah. Jadi ini orang-orang ini yang ingkar ini memang nantinya tidak akan pernah beriman kepada Allah. Karena apa? Inna ja'alna fi a'naqihim. Allah telah memasang di leher mereka sebuah belenggu. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan dalam kajian pertama, hari pertama Ramadan kali ini. Semoga kita semuanya semakin bertumbuh, semakin meyakini tentang kenabian, kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Amin amin ya rabbal alamin. Mohon maaf apabila ada salah. Wallahu a'lam bishawab. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.